ต่อไปก็นั่งสมาธิการนั่งสมาธินี้สำคัญเป็นหลักของใจสัมมาแปลว่าชอบสมาธิชอบสมาธิทำไมเรียกว่าเป็นสัมมาสมาธิเพราะความตั้งใจมั่นเนี่ยการทำศึกสงครามก็ต้องตั้งใจมีสมาธิสติเหมือนกันนะสัตว์ที่เขาหาอาหารเลี้ยงชีวิตเสือจะจับกวางก็ต้องมีสติมีสมาธิแมวจะจับหนูก็เหมือนกันก็ต้องมีตัวสติสมาธิดีๆมีปัญญาในการไล่ล่าอันนั้นเป็นมิจฉาสมาธิหรือพวกโจรขโมยเขาจะขโมยของเขาก็ต้องอดทนต้องระมัดระวังไม่ให้เจ้าของทรัพย์จับได้แต่ก็เป็นมิจฉาสมาธิส่วนสมาธิที่ตั้งมั่นชอบจะเป็นการทำการงานก็ตามทำการงานชอบไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่นก็เป็นเรื่องของสติสมาธิทั้งนั้นแหละเป็นการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี้ฝึกให้ชำนาญในจิตของเรามันมีความสงบระงับขึ้นมาก็เป็นสมาธิโดยเริ่มต้นให้เราคิดถึงความดีซะก่อนว่าเราได้ทำความดีอะไรบ้างในชีวิตของเราที่ผ่านมาหรือในปีนี้ในเดือนนี้เรามีความอิ่มใจปลื้มใจในบุญกุศลอย่างการสร้างพระเจดีย์การฉลองพระเจดีย์เราก็อิ่มใจสุขใจเราระลึกถึงบ่อยๆเป็นพุทธานุสติบูชาพระธรรมเป็นธรรมานุสติบูชาพระสงฆ์ก็เป็นสังฆานุสติอย่างนี้เป็นต้นก็คิดถึงบุญกุศลของเราที่เคยทำกรรมดีที่เราได้สร้างอิ่มใจเนี่ยบางทีเนี่ยคนเราเนี่ยตาเห็นรูปเห็นพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้ามันจะเป็นรูปเหมือนรูปปั้นที่ทำมาเห็นแล้วปลื้มใจอิ่มใจศรัทธาเกิดขึ้นมาน้ำตาไหลขึ้นมาก็ได้นะอันนี้ก็เรื่องของบุญเหมือนกันนะเกิดความชอบมากนี่เรื่องของบุญบารมีของการเห็นเหมือนกันนะเพราะงั้นตาเนี่ยก็สำคัญเมื่อยังมองเห็นรูปได้อยู่ก็เกิดศรัทธาเริ่มใสอิ่มอกอิ่มใจได้อันนี้ก็เป็นแนวทางเดินให้ใจของเราสงบเป็นสมาธิมีบุญกุศลซะก่อนนั่นเองเมื่อเราระลึกอย่างนี้แล้วใจก็สบายทุกอย่างก็จะบุญบารมีของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงสร้างมาบารมีมานับพบนับชาติไม่ถ้วนเลยนะและพวกเราไม่ว่าบางครั้งก็จะยากลำบากในการปฏิบัติก็ตามก็อย่าไปท้อแท้ให้ตั้งใจเถอะเราจะยากลำบากก็ไม่เท่าฝุ่นละอองเล็กๆของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยพระคุณของท่านกว้างใหญ่ไพศาลหาได้สุดหาที่ประมาณไม่ได้ความยากลำบากของเราน้อยมากให้เราคิดถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าพระอรหันตเจ้ากว่าจะได้ธรรมะที่จะสอนเรานี่ยากแสนยากเห็นเราเลิกถึงคุณของท่านก็ใจก็สบาย
ถ้าเป็นฆราวาสญาติโยมก็คิดถึงความดีใส่บาตรทำบุญมกฐินสร้างพระพุทธรูปแล้วอิ่มใจสุขใจมากเมื่อเราเห็นเช่นนี้ก็อิ่มใจสุขใจเป็นนิมิตติดตาของเราติดใจของเราระลึกขึ้นมาแล้วเช่นเราร่วมรอพระสร้างพระประธานวัดใดวัดหนึ่งก็ตามนะอิ่มอกอิ่มใจอย่างนี้เป็นต้นนะในการสวดมนต์ภาวนาเราก็ใจเราสงบนิ่งได้เราก็คิดถึงมนต์บทนั้นมาเป็นอารมณ์แล้วใจเราเบิกบานแล้วเราก็มาดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกภาวนาทำไมเราต้องมาฝึกล่ะกับเพราะว่าจิตเนี่ยนะเกิดขึ้นมาแล้วเวียนว่ายตายเกิดมันซับซ้อนมากจนจิตเราเนี่ยเราไม่มีปัญญาจะมองเห็นจิตเดิมแท้ของเราที่มันเป็นธรรมชาติที่ใสสะอาดอยู่นะเราไม่เห็นเลยแต่มันยังมีช่องว่างอยู่นะเมื่อเราเกิดความยินดีความยินร้ายความยินดียินร้ายนี่มันเกิดแล้วก็ดับก็มีช่องว่างที่จิตของเรามันยังใสสะอาดอยู่แต่ว่าทั้งวันเราก็รับรู้อีกอารมณ์มันก็เกิดดับอยู่เสมอเราจึงมองไม่เห็นจิตเดิมแท้เลยเห็นแต่อารมณ์เท่านั้นเองในความเป็นตัวเป็นตนมีเรามีเขานั่นแหละจึงมองไม่เห็นโทษแม้ว่าพวกเราเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยท่านเปรียบเทียบเหมือนกับเรานี้อยู่ในเรือนหนึ่งอยู่ในบ้านหลังหนึ่งซึ่งไฟมันไหม้บ้านอยู่แต่เราก็ไม่รู้เลยไฟมันกำลังไหม้อยู่นะไฟมันเย็นนะไฟความแก่ไฟความเจ็บไฟความตายเนี่ยมันไหม้ใกล้เรามาทุกครั้งนะแต่ปัญญานี่เราไม่รู้เลยล่ะมันมาใกล้ๆแล้วถึงรู้ว่ามันมาแก่แล้วเจ็บแล้วทรมานมันจะตายแล้วเนี่ยเราก็ไม่ทันนะตอนนี้ทุกคนก็มองไม่เห็นนะถ้าเรามีปัญญาเราถึงจะมองเห็นอย่างนั้นแหละเหมือนกับไฟมันไหม้เราอยู่ไม่ได้แล้วเห็นความแก่ความเจ็บความตายมันอยู่ใกล้ๆนี่เราก็ไม่ใช่หนีไปบวชนะคือว่าปฏิบัติจะเป็นฆราวาสเป็นพระก็ปฏิบัติเป็นพระเห็นแล้วก็ยิ่งจะต้องปฏิบัติให้มากขึ้นอีกนี่เรียกว่าเห็นเรือนไฟไหม้ถ้าจะเปรียบเทียบนะเหมือนปลานะอยู่ในน้ำจะเป็นปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็มนะถ้าเราขึ้นมาเนี่ยเอาขึ้นมาบนบกใกล้ๆน้ำแล้วเขาจะต้องกระเสือกกระสนลงไปในน้ำไม่ได้นะเพราะเขาธรรมชาติเกิดขึ้นมาอยู่ในน้ำแหวกว่ายอยู่ในน้ำเขาเป็นสัตว์น้ำแต่เอาขึ้นมาบนบกเขาก็อยู่ไม่ได้หรอกเขาจะต้องตายความรู้สึกของเขารู้อย่างต้องตายเขาจะคิดถึงจิตจะต้องพยายามเอาร่างกายของเขาลงไปในน้ำให้ได้เต็มความสามารถเลยคิดถึงตลอดเวลาเนื้อนกเนี่ยที่เขาก็บินได้นะมีปีกบินได้เอามาอยู่ในกรงเล็กๆเขาพยายามจะต้องออกจากกรงนะไม่มีนกที่ไหนละแต่เชื่องอยู่อย่างนั้นนะเขาจะจิกเขาจะพยายามออกจากกรงให้ได้เลยจะบินไปให้ได้เห็นโทษเห็นภัยที่ถูกกักขังอยู่ในกรงหรือออกมาจากน้ำเนี่ยเขาจะคิดถึงความอิสระของเขาที่เขาเคยดำรงชีวิตอยู่แต่คนเราที่เกิดขึ้นมาเนี่ยจะเห็นไหมลืมไปเรามีจิตเดิมแท้อยู่ที่ธรรมชาติที่สะอาดอยู่แต่เราลืมแล้วมันนานไงมันนานมามากแล้วเราไม่ได้สัมผัสกับความเป็นจิตเดิมแท้เลยเกิดขึ้นมาก็มีแต่มีอารมณ์
มีความโลภมีความโกรธมีความหลงแล้วก็ตายไปชาติหนึ่งอีกกลับมาเกิดกันอีกไม่จบสิ้นกับหมุนเวียนเปลี่ยนไปกันนับไม่ได้เลยจนเราลืมธรรมชาติของจิตเดิมแท้ไปยิ่งตกไปในความทุกข์ทรมานก็ไม่มีโอกาสได้คิดแล้วมีแต่ความรู้สึกเป็นทุกข์ทรมานจนหมดกรรมแล้วถ้าเกิดดีขึ้นไปเป็นความสุขอีกก็จะหลงลืมได้อีกเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหาจิตเดิมแท้ของเราในการฝึกสมาธิเจริญสติของเรานี่แหละถึงแม้ว่ามันจะยากก็เพราะเหตุผลที่เราเคยปรุงแต่งมานานเกิดขึ้นมาเล็กๆเราก็ปรุงแต่งจิตก็ใช้สมองนี่ปรุงแต่งตัวตนเรียนรู้ความจำเรียนรู้การทำการงานกว่าเราจะมาเรียนรู้การภาวนามันก็อายุมากขึ้นก็มีสัญญาอารมณ์มากมายหรือนักปฏิบัติที่เริ่มปฏิบัติเหมือนกันเมื่อปฏิบัติแล้วต้องการจิตที่สงบก็จะสงสัยเรื่องกรรมฐานภาวนาพอไปอ่านตำรับตำราว่ากรรมฐานนี้ถูกจริตราคะจริตก่อนของพิจารณากายคตา32อสุภกรรมฐาน10ภูมิสัทธาจริตก็เจริญพุทโธธัมโมสังโฆพุทธานุสติธัมมานุสติสังขานุสติผู้มีปัญญาก็พิจารณาธาตุสี่คือความว่างหรือปมานุสติกรรมฐานอย่างนี้เป็นต้นผู้ที่มีวิตกวิจารณ์มากมายก็มารู้ลมหายใจกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกซึ่งเราจะสงสัยตรงนี้ก่อนเป็นด่านแรกนะเอาอย่างนี้ดีไหมก็ทุกคนมาบวชก็ได้ศรัทธาก็เจริญพุทโธเลยธัมโมสังโฆไม่สงบก็สวดมนต์มากๆพอสงบแล้วก็ลดลงมาแล้วพุทโธธัมโมสังโฆทำให้มากเจริญได้มากที่ยังสงสัยอยู่เพราะความสงบยังไม่เกิดหรือเกิดขึ้นมาแล้วเกิดปิติเกิดความสุขใจอิ่มใจแล้วแต่ก็อยากจะได้เร็วๆอีกก็สงสัยอีกว่าจะถูกจริตเราไหมก็ทำแล้วปฏิบัติแล้วก็เกิดความร่มเย็นจิตเยือกเย็นก็ใช้ได้ละทำบ่อยๆภาวนามากๆเดี๋ยวสงบแล้วความสงสัยมันก็จะหายไปความสงสัยจะหายไปทีละน้อยต่อมามันก็ไม่สงสัยจะให้สงสัยเขาก็ไม่สงสัยในการภาวนาบริกรรมภาวนาอะไรก็ไม่สงสัยเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยเราศึกษาตำรับตำรามากก็สงสัยมากก็ให้วางไว้ก่อนเอาละปฏิบัติตามกรรมฐานนี่แหละสวดมนต์ภาวนามากๆพุทโธธัมโมสังโฆรวมลงมาแล้วพุทโธคำเดียวให้เป็นอารมณ์เดียวครูบาอาจารย์บอกกับพุทธังสรณังคัจฉามิก็อันเดียวนี่แหละให้จิตเรานิ่งเถอะพอจิตเรานิ่งสงบแล้วก็ไม่มีคำบริกรรมทั้งหมดแล้วนะจิตนิ่งเห็นสภาวะจิตเดิมแท้ที่มีความใสสะอาดขึ้นใสสะอาดเป็นสัมมาสติสัมมาสมาธิเกิดขึ้นมาตรงนี้แหละเราก็จะใช้สมาธินี้พิจารณาให้เกิดปัญญาขึ้นมาได้เห็นไหมเป็นปัญญาขึ้นมารู้เท่าทันความเป็นจริงรู้เท่าทันความเกิดดับเห็นกายเป็นธาตุสี่ของดินน้ำไฟลมเกิดปัญญาเห็นกายเป็นความว่างที่บริสุทธิ์นี่จิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์ละแต่แรกจิตเดิมแท้ที่ใสสะอาดอยู่นะแต่ยังไม่มีปัญญาก็ยังหมุนวนไปกับความรู้สึกอารมณ์ทั้งหลายจนลืมไปตัวสติปัญญาเราไม่มีความหลงมันครอบงำก็ลืมใจของเราไปแล้วหลงเพลินไปสิ่งที่ทำให้เราลืมก็เพลินไปก็ความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์นี่แหละทำให้เราเพลินไปเพลินอย่างยิ่งใน
อารมณ์นั้นๆอารมณ์ที่พอใจทำให้เพลินแต่ถ้าปลาเนี่ยเขาไม่เพลินนี่นะเอามาจากน้ำเนี่ยเขาจะตายแล้วเขาจะต้องลงไปในน้ำให้ได้คิดถึงน้ำนกอยู่ในกรงถูกจับมาต้องพยายามเป็นอิสระให้ได้นะออกจากกล่องออกจากกรงให้ได้แต่ถ้านกที่เลี้ยงเชื่องๆแล้วนะนี่เห็นไหมเพลินแล้วที่แรกๆก็ดิ้นรนไปดิ้นรนมาให้อาหารป้อนอาหารขึ้นอาจจะเพลินไปแล้วปล่อยกับไหนก็ไม่ไปแล้วนี่ก็เพลินติดกับไม่กลับไปธรรมชาติเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีปัญญาภาวนาจนสงบเราจะเห็นคุณค่าของจิตที่สงบแล้วก็จะไม่เพลินไปในโลกนี้แล้วเห็นภัยในวัฏสงสารเห็นความแก่ความเจ็บความตายมันใกล้เข้ามาทุกวันนี้มันอันตรายมากเห็นว่าเราไม่ได้อยู่นานในโลกนี้นะทุกวินาทีมันร่างกายเสื่อมไปตลอดเวลาเสื่อมไปเรื่อยๆก็ไม่ประมาทถ้าอย่างนี้แหละเราก็จะเห็นธรรมเป็นผู้ที่มีสติสมาธิที่แน่นแฟ้นดีอย่างเงี้ยเห็นแล้วเห็นใจที่ว่างอยากความยึดมั่นถือมั่นเลยนึกว่าไปชิมพระนิพพานแล้วเนี่ยนะไม่ลืมแล้วก็จะมุ่งมั่นไปสู่พระนิพพานให้ได้ไอ้ที่เรายังไม่มุ่งมั่นเหมือนปลาที่เอาขึ้นจากน้ำแล้วก็พยายามลงไปในน้ำนั่นแหละเพราะเรายังไม่เห็นโทษจิตยังเพลินอยู่นกที่อยู่ในกรงก็พยายามจะออกให้ได้ถ้าเรามีสติสมาธิดีและพิจารณากายเห็นกายนี้ว่างจิตเป็นอิสระนะจิตกำลังมีความสุขอิสระมากแล้วจิตก็กลับเข้ามามีความรู้สึกตัวเราอีกก็รู้ชัดแล้วอยากจะออกไปจากความยึดมั่นถือมั่นแล้วไอ้ตัวที่เรายึดมั่นถือมั่นหรือว่าสักกายทิฏฐิมันจะถูกทำลายทีละน้อยแล้วนะตรงนี้น่ะไม่ลังรอแล้วผู้ที่เห็นตรงนี้จะเดินจงกรมนั่งสมาธิมีความเพียรต่อเนื่องแหละรอวันเวลาที่จะออกไปจากความยึดมั่นถือมั่นตัวเราของเราเปลี่ยนความเห็นให้ได้อารมณ์เป็นหนึ่งไม่เป็นสองเลยนะอารมณ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์นะอารมณ์เดียวเลยนี่ปฏิบัติกันอย่างนี้แหละโดยเบื้องต้นก็สงสัยทุกสิ่งทุกอย่างแหละในอารมณ์ของกรรมฐานจะทำยังไงจะเร็วทำไงจะบรรลุชาตินี้ผมจะบรรลุไหมบางทีปฏิบัติเริ่มต้นปุ๊บก็อยากจะสำเร็จนะอยากจะได้สมาธิอยากจะได้ฌานอยากจะได้ตาทิพย์หูทิพย์อยากจะได้บรรลุธรรมมันก็ความอยากมีสารพัดแหละนะทำยังไงเราไม่ต้องสงสัยไม่ต้องถามรักทำสิให้มีความมั่นใจอยู่ที่การกระทำความเพียรของเราเนี่ยครูบาอาจารย์ก็ให้กำลังใจว่าสำเร็จเห็นแน่นอนนะแต่เราต้องเดินสิเราต้องเดินอย่างกลมนั่งสมาธิไม่ใช่นั่งเฉยๆจะสำเร็จหรอกสงสัยก็วางไว้พยายามเถอะทำไม่หยุดในที่สุดแล้วศีลสมาธิปัญญารวมกันเข้ามาก็ต้องเห็นธรรมให้ตั้งใจทุกท่านวันนี้ก็คงเป็นวันที่13 ตุลาคม 2563ต่อไปก็จะให้พระสัจวัตรท่านแปลเป็นภาษาอังกฤษนะ So now is the opportunity for us to sit in meditation. And this is something that's very important for us to do. It becomes a foundation for our hearts. It's Samma Samadhi. It's the right form of Samadhi, establishing our hearts, collecting them in the correct way. And this is important to develop this correctness, or rightness in our samadhi, because there are many kinds of samadhi. Those people, soldiers who go to fight in battle, they have a kind of samadhi and a kind of mindfulness. And the same with animals. A tiger, for instance, that has a collectedness of mind and awareness, mindfulness.
when it's catching a deer. And the same for a cat that's about to pounce on a mouse. It also has this firmness, collectedness of mind, samadhi, and mindfulness as well. So everyone and every animal needs mindfulness and samadhi to be able to survive. And just like a thief as well, they see the danger in their occupation, and they also have to endure with many difficulties so that they don't get caught by the owners of what they're trying to steal. But this mindfulness and samadhi that they have, it's miccha samadhi, wrong samadhi. But we need to develop right samadhi, whether it's the samadhi we have in our work or whether during practice we developed correct samadhi, that which doesn't harm ourselves or others. And so this is all to do with mindfulness and collectedness of mind. So we can train this by paying attention to our breath as it comes in and goes out, and do this until we become proficient in that, so that our hearts meet with peace and stability. They gather together into the state of samadhi. In the beginning, we can recollect the goodness that we have created. And what might that be? Well, the things that we've done in the past, whether it's throughout our entire lives, just in this year or this month. The things that when we think about, they bring a fullness, a joy to our hearts. We recollect the merit that we've done, all the skillful actions we've created. So like the people who help to build stupas, when they think about that, there's a fullness that comes into the heart, so it should become an object of recollection that we should bring up frequently. As we do this, it's a form of the recollection of the Buddha, of the Dhamma and the Sangha, because these are the ways that we have paid homage to the Triple Gem. So we recollect the goodness that we have created, the good things that we've done in our lives, and this brings a fullness, a joy to our hearts. And this relies upon our sense faculties as well. So we have an eye that works and that can see forms. We use our eyes to see wholesome things, maybe disciples of the Buddha, awakened beings. And we can also look at images that have been created, moulded in their image. And through gazing at these images, there can be a fullness, a joy, a brightness that pervades our heart to the degree that tears may flow down our cheeks. This shows that there's a lot of goodness there that's in our hearts, that if we have a strong liking for these things, what that indicates is that our hearts are full of merit and that we've created a lot of virtue in the past to like these very wholesome objects. So our sense faculties are important in doing this. We can see the great benefit of having eyes that work because we use those to see forms, to see Buddha images, and that can bring up faith in our hearts and a fullness within ourselves. It pulls our mind towards peacefulness, towards samadhi, and that comes from all this merit that we've created. So when we recollect these good things, our hearts feel at ease and calm. And perhaps some people have helped to create Buddha images or have sculpted Buddha images. And that this can come about is from the great goodness of the Buddha,
through all of the paramis that he had to perfect throughout countless lifetimes. So when we meet with difficulties in our practice, we can recollect the Buddha and consider that the challenges that we face are just like a tiny speck of dust in comparison to all of the difficulties that the Buddha had to go through. We see that the Buddha is limitless, but the difficulties that we experience are just tiny things. So recollect the Buddha, the Dhamma, the Sangha, all of the Arahants, and consider that in order for them to gain the Dhamma that they've come to teach us, they had to pass through many, many obstacles. So as we recollect the goodness of the Triple Gem, our hearts feel at ease. They feel full, they feel joy and lightness. Maybe we have helped to create Buddha images, and these can become images that stick in our minds. And we recollect them, we think about them often. Or perhaps we chant a certain verse, and our hearts feel very still and peaceful with that chant. Then we should bring up that particular verse very often. Carry on doing it until our hearts gain substantial peace. And then from that, we can come to look at our breath as it comes and leaves. Why is it that we need to train our minds? It's because having come to be born again and again in the cycle of samsara, our minds become very confused. So confused to the point that we've forgotten what our original state is, what the original mind is like. It shows that we've lost our wisdom. So there is this purity to our hearts, but it's just that we don't see it. Our hearts flick between liking and disliking so quickly that we don't see the space in between those. There is a gap, however. It's just we don't perceive it. But that gap between liking and disliking, between being caught in the sense impressions, is a space of purity. So we're not perceiving that and just being caught in all of the objects of the mind. We fail to see the mind's original bright nature. All we see are these objects that are caught up in self, in me, and in others, and we don't see the danger of that. So having been born, it's like we're all stuck in one boat. We're all trapped in a house, and that house has caught fire. It's just that we don't feel the flames yet, because it's a cool fire. But this old age, sickness and death, it's creeping in steadily upon us. It's just we don't have the wisdom to understand that, to see that clearly. But it comes in closer and closer. And it's only when it gets really close that we actually understand it, that we see it. It's only when death is right near us that we understand death. But it's not in time. We've waited too long. We haven't seen it in time. But those who have wisdom will perceive this. They'll see that the house is on fire and that they just can't stay in it. They'll see old age, sickness and death steadily closing in. And it's not that in seeing that we have to run away and ordain. We can practice, both as lay people and as monks. It's just for monks, they should practice even harder, seeing that this house is on fire. Or another comparison is like a fish that is in water and swimming around, whether it's in a river or in the sea. But if that fish is taken onto land, then it will try and struggle to get back into the water with all of its effort, because that's its natural place. The water is its home.
and it knows that if it stays on land, it's going to die. So it thinks about the ocean. It never stops thinking about that, and it wants to go back into the water. That sea is always on its mind. Or it's like a bird that's trapped in a cage, and having wings and once having freedom to fly about wherever it wanted, that bird wants to regain its freedom. It doesn't want to be stuck in that cage. No bird wants to be trapped in a small space. So it tries to get out. It tries to flap around and escape from that cage so it can fly like it once could. It sees the danger of being stuck in that small space. And just like the fish sees the harm in being out of the water and wants to get back to the water, both the fish and the bird, they miss their freedom. But for us people who have been born, do we see this? Do we see that we've lost our freedom? We've forgotten it. That we have this pure nature, the original pure mind, but we've forgotten about that because we've been away from it for so long. We haven't met with our original nature for such a long time. Having been born many times in the cycle of birth and death, we're just stuck with the impressions that we perceive. And we are stuck with greed, hatred and delusion from birth till death. And then we get born again into another life. And the cycle goes on without end. It's happened for such a long time that we've forgotten about our original nature. We just become engulfed in suffering, and we don't think about the freedom that we could have. And so if beings create bad karma, then that comes back to them in the form of stress. And they just aren't able to find a way out until that karma becomes all used up. Or those beings who have created good karma, they become deluded in that happiness as well. So therefore we need to find our way back to our original mind. And the way we do that is through developing samadhi and sati, as a collectedness of mind and mindfulness. And it's difficult because when we come to train in this way, all we can see is the results of the proliferation that we've engaged in for such a long time. That ever since we were young, we've been using our brains to think about various things, whether it's in our education or through our work. There's been all of these thoughts going on, and it becomes so habitual. Until when we're older, we come to meditate, to practice and train our minds. And what comes up when we sit down is a lot of memories. All of these old habits just come flooding in. And that prevents our minds from becoming peaceful. Or some people want to gain peace very quickly, and they're confused or in doubt about how to do that, which meditation object to use. Some have read the scriptures very frequently, and they know the theory that if we have the nature to, or have an inclination towards lust, then we contemplate the body, the 32 parts of the body. Or if our characteristic is one of faith, we have a faith character, then we can recollect the Buddha, the Dhamma and the Sangha. Or if our mind inclines more towards wisdom, then we contemplate the 4 elements, or recollect emptiness as our object. Those who like to think a lot or contemplate, they can use the breath and watch the breath as it comes in and goes out. But even though we know these things, the mind can still doubt about them, that we want to get results quickly. So all people who come to
practice and ordain, they all have faith. So the object of the Buddha, the Dhamma and the Sangha is appropriate for all of us. If we don't experience much peace, then we can chant. And then after that chanting, we use the meditation words of Buddha, Dhammo and Sangho. And just do this a lot, do it frequently. The reason that we are uncertain about how to practice is because our minds haven't experienced much peace yet. And even for some people, when they do gain joy in their hearts, when there is calmness and stillness, they can doubt because they want to get results even quicker than they have gotten them. But whatever works to bring about peace, then that's all right. We use that. We do it often. We meditate a lot. When our minds are calm, then we just won't have any peace. When our minds are calm, we won't have any doubts. And our doubt will disappear from our mind little by little. I mean, the mind's in a very stable and calm state. Even if we wanted it to doubt about something, it just couldn't doubt. It's not able to do that. But in the beginning, if we've studied the scriptures a lot, then we'll also have a lot of doubts. So we shouldn't do too much reading, but rather practice a lot, recite the meditation words of Buddha, Dhammo and Sangho. And then as the mind calms down, we can reduce that to just Buddha, just keeping it with one single object, keeping it on one point. Or one of the great teachers recommended to use the phrase Buddhaṃ Saranang Gacchāmi and recite this over and over again until our hearts are peaceful and this meditation word just disappears all by itself. When we do this and the mind becomes calm in this way, then we'll start to gain an inkling of our mind's original pure nature. This comes about through right mindfulness and right samadhi. So we use this samadhi to contemplate so that wisdom arises. So that we're able to see clearly and in time with the truth, able to perceive things as they arise and cease, seeing the body as just being a collection of elements, leading to wisdom, or seeing the body as just being empty. When we do that, our minds will turn empty as well, and we'll see their original pure nature. But if our minds don't have wisdom, then we'll be stuck in the cycle of samsara, constantly pushed around and chasing after all of the sense impressions that we experience, until we forget what our original nature is like. If we don't have mindfulness, samadhi and wisdom, then we'll be stuck in delusion, and our minds will be lost and get deluded by all of the things that we find pleasurable in this world. Whether it's sights that we like or sounds that we enjoy, these become the objects and the source of delusion, and our minds just getting stuck in this world, stuck in sense objects. But for the fish, it doesn't get deluded by any of these things. When it's on land, it will think about the water until the very moment that it dies. Or like the bird that's stuck in a cage, it will try to get free constantly until it's able to get out and fly again. But there are some birds who get used to being in cages. They start enjoying the food that they're fed, and they get lost in that food. They get attached to it, drunk on it, and they start being content with that, not wanting to leave, not wanting to go back to their natural place. And even if they're let out, they don't want to fly away. So for us, we should try to bring up wisdom so that we can see the value of a peaceful mind, and we don't get
drunk upon the things of this world, get lost and deluded in this world, but rather we see the danger in the cycle of samsara, perceiving old age, sickness and death as they close in on us, knowing that we don't stay in this world for a long time, that every passing moment our bodies are decaying, they're degenerating, so we shouldn't be heedless. But rather we should try to see the Dhamma, and those who are endowed with mindfulness and wisdom will see truth. Slowly as we practice, our minds become empty. They let go of their attachments to the things they've been clinging on to for so long. When they do this, we gain a taste of Nibbana. And we don't forget that. We don't forget what it's like. And at this point, there'll be great energy to go back to Nibbana. And just like the fish that wants to go back into the water, the bird that wants to go and fly in the open air again. If our mindfulness and wisdom is good, then we'll be able to contemplate into the body and see it as being empty. And at this point, our heart gains freedom. There's great joy and happiness in this free heart. However, the heart will come back and start attaching to a sense of self again, but we'll have tasted that freedom already. So we'll know what it's like, and we want to go back. We want to regain our freedom, to not be attached anymore. And in this way, we will slowly destroy Sakkaya Ditthi, the self-view, little by little. Even though it can be very difficult, we should try to continually persist with it. Try and bring up effort so that we can free ourselves from this attachment, so that we can change our wrong views into right views, so that our mind just settles with one single object, the object of Nibbana, and that will be what we are after, what we go for. This is what the practice is like. In the beginning, however, there will just be constant doubting into what meditation object we should be using, how to get results quickly, whether we're able to attain to noble fruits in this life or not. Maybe we want deep samadhi or jhanas. Maybe we want to get wisdom quickly. And all these desires can bring up great doubts. So what should we do in that case? Well, it's not necessary for us to ask many questions, but rather we should just try and bring up confidence in this practice and put in as much effort as we can. The great teachers, they can give us encouragement, telling us that it's possible, that we can do it, that we can attain. But it's not enough for us to just listen to that. We need to put in effort ourselves. We need to sit in meditation, walk in meditation. We need to put down our doubts and be firm in walking this path of sila, samadhi and panya until it all gathers together into one thing, until we see and know the Dhamma for ourselves. So may all of you be intent on this path. And today is the 13th of October 2020.